Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Opel Insignia B araç grantımızın arkadan ses gelen. Bunlara bakacağız. Neleri var, neyi yok. Ona göre kontrol edeceğiz arkadaşlar. Yoğun bir çalışma var arkadaşlar. Dükkanımız tadilat oluyor. Arka burçları değiştiriyoruz. Bir bakalım amortisöre neler var. Onur getir bakalım arka borcu. Aracımız burada. Opel Insignia B aracımız. Arka balatalar değiştirdik. Göster Onur. Buradaki arka burçlar sıkışma yapıyor arkadaşlar. Bunu buraya montaj yapıyoruz. Yani bu şekilde sesi gideriyoruz. Kronik ses olan. Tabii ki bunu değiştirdiğiniz an ses gitmiyor. Göster İbo. Getir Onur. Bak boşluğa bak. Göster. Evet. Bakın boşluğu. Amortisörün kendinde boşluk var. Şimdi aracımızın takımını, ön takımını dağıttık arkadaşlar. Amortisörü tamir ettireceğiz. Arka burçları preste çaktıracağız. Malzemeleri burada. İki ön arka amortisörler tamir olacak. Göster onu. Aynen. Evet arkadaşlar, bu burçları değiştireceğiz. Bir bakalım ona göre. Yeni burçları da göster. Amortisörü göster bu. Onu da gösterelim. Tornacıya gidecek bunlar arkadaşlar. Çakım olacak. O bozuk amortisörü göster bu. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, aracımızı komple söktük. Amortisörümüzü tamir ettirdik. Burada bu şekilde amortisörümüzü bu burçları değiştirmeden mutlaka amortisörlerini bir kontrol edin. Veya da şu boşlukları bir kontrol edin. Aracımızı bu şekilde tamiratını yapıyoruz. Bilyayı takarken de dikkatli şekilde takacağız. Burada bilyada oturturken güzelce oturtmanız lazım. Nokta etmemiz lazım. Amortisörü tamirini yaptırdık. Amortisörün burcunu 30 TL tornaya verdik. Amortisörün burcunun tanesi de 300 liraya mal oldu. Arka burçlar da 110 lira arkadaşlar. Böyle bir fiyatlar var. Değiştirdik. Evet arkadaşlar, arka takımı toplarken ilk önce rotbalansa geldik imdat ustamıza. Evet, İmdat usta neresi burası? Gel abi. Biraz çekiniyorsan. Erzincan Rotbalas. Evet arkadaşlar, bu arabayı kaldırmadan önce ilk önce imdat ustaya gösterdik. Arızaları gösterdi bize. Burada kendisini çok tebrik ederim. Teşekkür ederiz. Biraz soğukturma ustam, sıcak oluyor. Görevimizi yaptık. Evet, burada neler bozuyor ustam? Arka amortisörler, arka alt taşıyıcı burçlar. Bunlar da kronik değil mi? Kronik hastalık, evet. Yani haftada içiyorsa bir tane, iki tane. Diğer listelerde fazlası var. Fazlası var değil mi? Var, evet. Bu şikayetler bize çok gelen. Nasıl bir ses geliyor ustam? Katırtı şekli. Takırtı, evet. Ama burcu değiştiriyorlar. Değiştirip bir ondan sonra kesiliyor. Kesiliyor ama yine kesilmeye de biliyor. Amortisörden de yapıyor. Amortisörler. Evet. Ustamıza çok teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. Arkadaşlar, Roçya'ya gittik, aracımızı kontrol ettik. Araçlarımızı kontrol ettik. Burayı yaptık arkadaşlar. Amortisörümüzü tamir ettirdik 400 liraya. Salıncak burcunu soran arkadaşlar da olur. Tanesi 110 lira arkadaşlar. Ondan sonra tornacıya verdik 100 lira para. Bunları değiştirdik. Aracımızı işçiliğiyle beraber bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Insignia ve Grant'ın arkadaki gelen kronik sesini çözdük arkadaşlar. Amortisörünü tamir ettik. Alttaki 2 tane burcu değiştirdik. Rota ayarına gittik. İmdat Usta'yla görüştük. Videoyu gördünüz. Bu araçlarda arkadaşlar 100.000 kilometrede veya da 80.000 kilometrede bu arızalar görünmektedir. Son zamanlarda bu arızalarla ilgili yapılması gereken ilk önce amortisörü kontrol etmek. Bunlara bakmak, alttaki burçları da çılıncayla yağlayıp ama o bir kısma kadar gidiyor. Buradaki şu kısım arkadaşlar gösteren, buradaki burç zamanla kaynama yapıyor. O yüzden ilk önce amortisörün kontrol edin boşluğunu. Ondan sonra yapalım. Bunları yaptık. Aracımızı bitirdik arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.